Teeb meem yog li no, hnub no vas thib 16, hnub no peb tus tub mus coj tau lawv ib tug ntxhais Hmoob Vaj nram Nas Mem los ua poj niam, ob tug me nyuam txaus siab sib yuav. Ces peb tog tub los peb hais tias nyob ntawm lawv txaus siab xwb, txaus siab ces lawv yuav lawv xwb, peb tsuas ntav xwb no na. Ces coj los txog ces yawm txiv thiab niam tais dhia tuaj, tuaj ntau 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 ces ua rab qeej no dam daws no ces muab tso los ces niam tais tseev nkaus plaub cab lawm na. Kuv los lig zog kuv thaij tsis laib, yog kuv los ntxov mas ntshe kuv muab thaij nej saib ub los zem ub. Kuv los xav los kuv los tau lig zog lawv muab coj lawm, kuv tsis pom na. Yog los ntxov ces muab thaij rau peb sawv saib na. Yawm txiv thiab niam tais tuaj caum, tus ntxhais tsis kam pais tab sis niam tais yawm txiv tsis hais li na, cab kiag plaub hau kom pais xwb ces pais lawm. Muab qeej ua dam tais no na. Cov phooj ywg na, nej saib na, yus tus ntxhais mus yuav luag lawm, yus mus muab luag tej qeej tej ub tej no ua dam tag li no, yus thiab luag no zoo li cas? Peb yog neeg ib yam xwb na. Tej no pom txhaum leej twg na, dam li no na, nej saib na. Rab no yog rab me na, rab qeej no kuv yuav yog 1 lab kib na. Rab pem toj no yog los Meskas lawm na, yuav 800 dollar los na, rab no na, ntim hnab tib si na, ces xa dam daws hauv hnab na. Ces muab thuav saib ces dam tib si, ob rab khuam kiag tib tug ntsia thawv khuam ib yam nkaus ua ke ces xa tej ob rab dam du lug na. Thaij nej saib na. Saib tus tub yog tus no na, tus tub yog tus no na, tus tub thiab nkawd yeej sib tham ces nws yeej txaus siab. Ces nws yeej hais tias kom nws tuaj kawm ntawv ces tus tub tuaj tos nws ces los xwb no na, yeej sib teem ntev yuav ntev lawm tab sis kuv tsis tau pub yuav, kuv pheej cheem xwb ces thiaj los txog hnub no ces ob tug sib tso tau tseg, tus ntxhais yeej hais tias yog tus tub no tseem tsis yuav thiab yog tus ntxhais tuag xwb ntag no na. Thiaj li yog hais tias yog li ntawd ces yuav los kom coj los peb mam nta no ces coj los txog ces thiaj tuaj tsoo, niam txiv tseem tuaj ncaws yawg no, teb yawg no sab nthav plab ntawd yawg tseem tias mob mob no na. Ces thaij saib ua npaum hniav rau sawv daws. Peb tsis ras hais tias yuav muaj li no thiab, tub ntxhais sib nyiam lawm ces peb xav hais tias peb ces tsis muaj dab tsi, tub ntxhais sib nyiam ces peb pom zoo xwb no, tab sis ua cas muaj tej qho xwm txheej zoo li no yus ras tsis txog li na. Li no tso nej saib na, ua kev kawm, ua kev kawm na. Cas kuv yeej tsis pub yuav, tab sis cas pab coj los coj tub ntxhais los sib nug yog tias tej zaum kuv tsis pub yuav li thiab ces ob tug me nyuam tsis sib nyiam kuv tsis pub yuav. Yeej tsis nug na, tuaj txog yog nws lam tuaj zaum nug hais tias ua li neb sib coj no, tus ntxhais neb twb tsis pom neb sib tham li, neb pom sib nyiam no ces peb tso rau nws nug thiab nws tsis nug txog ntua ces nkag plaws hauv tsev ces lawg taw no ntxeev hlo ces nim no tshab nrig ces xa kuv rab qeej dam tag ces tseev nkaus tus ntxhais cov plaub rig tes kiag ces pais xwb na. Nws rub tus ntxhais twb tsis tsawv tes, zuag zog cov plaub ntsis kiag tes cab los niam txiv. Cov no cov ntsia, cov no cov pom kuv mas los lig zog lawm ces hnov lawv tham. Kav liam na, yog luag na, luag tsis nyiam yus luag puas chawj, yus twb yog neeg thiab. Hluas nkauj coob li coob, mam nrhiav dua tshiab na. Luag tsis nyiam yus lawm puas chawj na, luag thiab yus yog zoo ib yam xwb. Ces luag tsis nyiam yus lawm puas chawj, txhob tu siab na cov hluas na. Hais kiag li ntawd thiab nim no koj tawv tawv, koj tsis mloog koj niam hais, lawv yeej tsis nyiam koj ua lawv tus vauv, lawv hnub tsis zoo tau. Nws tsis nyiam yus lawm ces puas chawj na. Yeej cem, leej txiv yeej cem kiag tag tag lus. No, kuv twb muaj kuv ua cas yuav. Thaij ne, thaij ob tug yawm txiv uas heev rau ces ob tug no. Pab no, pab no pab tuaj cheem yawm txiv kom yawm txiv txhob ua li ntawd, muaj cai los mam hais tias hluas no thiab cov laus no xwb na, yawm yij no. Muaj cai los tham, yog tsis pub yuav los nug tub ntxhais, yog sib nyiam tsis sib nyiam los peb tsis yuav, sib nyiam los peb kuj tsis txwv thiab no ces tsis hais li na. Tsis hais li ces nkag loo hauv tsev ces lawv cheem ces rho ncaws taw thiab rho nrig rau lawv xwb na. Ces lawv muab tso ces thiaj li muab rub los lawm na, ces ua rau peb Ua rau kuv dab qeej thiaj dam tag na cov no. Cov Muab ob rab dai ua ke ces nws tib tshab dig los mus ces ob rab dam du lug li as. Nws pom koj, nws pom koj, thaum koj dam niam twb los khaws niam twb tias mob. Sim neej no mas muaj txhua yam txhua tsav li na. Tam sim no teb chaws kaub nab lawm, tus tsis yuav yog muab nplua los muaj, tus yuav tsis pub yuav los muaj. Ua qeej dam tag na, cov yawg na nej saib na, saib sawv daws tau xyaum thiab na, ua li cas thiaj li lom zem thiab ua li cas thiaj li muaj suab muaj npe sawv daws tau xyaum thiab na, cov kwv tij na. Qhov no na, tuaj zij hauv lub tsev no mus na, tus tub tus ntxhais ntawd tus tub yog kuv tus tij laug tus tub, nkawd yeej sib tham yeej sib nyiam nkawd, ces mus kawm ntawv los ces nkawd cia sib coj nkawd los xwb na, tsis muaj leej twg yuav mus nrog nkawd coj, tsis muaj leej twg mus zij na. Tiam sis tais txiv nkawd, peb hu mus khuj hais tias peb coj los lawm, tus tub coj los lawm es kom tais txhob nrhiav, peb mam li mus thoob xo no ces hlob deev xwb ces cuag dav muab qaib tuaj xwb na. Es xav tsho liab no yog cov cheem yawm txiv, yawm txiv rho nrig laj teg tsis ncaj yawg es ncaj kuv dab qeej na. Teb ces yawg maim dhau plaws ces xa ua kuv dab qeej dam daws na. Yog no ntag, yog hluas no ntag. Yus tus neeg paub cai yus tuaj nrog cov hluas ua no, nej saib seb puas yog na. Ua no ces ua rau kuv rab qeej thiaj dam tag ob rab khuam ua ke ces tib mas xwb ces ua nws dam du lug. Muab hais chim thiab muab hais xav luag thiab na cov phooj ywg na. Ces thaij rau nej saib na, kuv nyuam qhuav los txog ntua xwb. Kuv los txog ntua ces ntsib nram kev muab coj los lawm xwb ces kuv tias nres mas ces tsis nres li pais lawm. Ces kav liam na, tub ntxhais, peb yeej tsis txwv thiab peb yeej tsis txiav thiab peb yeej tsis yuam thiab. Nyiam li cas los peb ywg lawm xwb tab sis yawm txiv tuaj muab ua li no ces ua kuv cov qeej dam tag li na. Qhia nej li ntawd es thaij nej saib cov no cov hluas na, cov no cov tuaj pab thaiv niam tais yawm txiv tab sis mas thaiv tsis tau li, heev dhau na. Ua ua ces zis twb laus ris na, cov hluas no ntshai tas li na, tsis tau pom dua li ces ntshai kawg nkaus na. Ua li ntawd na yog.